Sabar. Putih hijau, untuk pemain Asmin dengan nomor 19, Rifai dengan nomor 27 dengan sebagai kapten tim, Bea dengan nomor 21, Marvin dengan nomor 22, Rani dengan nomor 17, dengan nomor cadangan Michael nomor 12. Dari warga dengan warna putih dengan pemain Eka dengan nomor 1, Adam dengan nomor 7, Fred dengan nomor 6, Kevin dengan nomor 21 dengan sebagai kapten tim, Sena dengan nomor 5, dengan nomor cadangan Adi dengan nomor 10, Ime nomor 9. Wasit pertandingan untuk malam hari ini, Bung Evi Dias, dibantu asisten wasit 1, Bung John Patokawari, asisten wasit 2, Bung MC Ferry. Memang si Marsi. Bisa kan? Ini kan tinjuan dong. Lah, sebelum tinjuan ini apa? Ini apa? Oh, iya. Dia namanya. Ayo, ayo. Baru beta pas kaluar, pas katamu, Ica. Bantu, eh. Suara beta sedikit. Jalan, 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 jalan. Ya? Halo? Tadi dari mana? Oh, iya, iya. Sampai tanggal berapa? Besok pagi jam berapa? Jam 8. Iya. Begadang. Pagi. Ayo, Mace. Tenang, tenang, kaki. Tembak dia. Ya. Coba, Kaka. di babak pertama. Sering, sering Septian. Sering gimana? Septian sering Iko. Apa? Pele. Weh, tahan saja. Tidur, weh, tidur. Ingatin. Wasit. Pergantian pemain dari Barimo 01, masuk Adik nomor punggung 10, keluar Brian nomor punggung 6. Oke, lari pintar. Saya tiga-tiga sih. Baik, yo. Kasih! Makin lari, eh. Habis, ya. Kosong belakang. Megang siapa dia? Kosong. Ada pigi. Lewat. Buka. Ingat, weh. Buka, ingat, weh. Orang di atas ya? Nomor 9 ini. Yang dia orang, dia nomor 9. Iya. Iya. Dia tuh apa? Oh, iya, apa, apa? Kalo seng suka beta bicara satu. Kaka tenang, kaka. Aman, kaka, aman. Ya. Nomor 11 nih. Ya. Sut. Sut. Saya selidik enak bagitu baru rambut. Baru berdiri, malu. Wih. Tampar. Sia alasan. Sia alasan. Ada senyum-senyum, beta sapu sakali, talapas sakali. Wih, wih, sakali jatuh yang bagini. Pusing. Tenang, sayang. Ayo, orang, orang. Stop, kanan sa. Makan lai, weh. Habis dia. Habis. Habis. Habis dia. Ya. Weh, lari, eh. Habis. Ya. Kasih tinggi sudah kita. Kita jauh, sa. John di belakang, Tri. Lari, lari, lari. Kemarin mau bilang kan, beta bilang bini kan ada 200 tuh. Paling jago, Ih, Michael apa kas gol? Tapi seng lia. Akhir minta. Pergi lari, kapten. Talalu Marlboro putih. Ada ti, ada ti. Se pung bagara sopi satu, sopi satu. Kala Michael su datang, dia pulang, dia datang kas dia kaki saki. Baru pake rok. Belakang, belakang. Baik. Ini kaka. Pica. Ya, lari. Gawang di bawah. Gol kedua dari Gulung FC. Kita bermain dengan nomor punggung 27, Rifai. Skor berubah menjadi 2-0. Untung Empang Sari dia. Itu ana las tisu di muka kan? Balas kaka. Siapa itu? Gol ketiga dari Rubin FC. Ini bermain dengan nomor punggung 17. Bermain biar saya tumbal di balakang, sa. Ya, Aston salah. Michael pi ka tiang gol sana. Versus Barimur 01 dengan skor akhir 3-0 untuk kemenangan Rubur FC.